Münih'e gidiyorum. Bilet işlemlerini Hallo, Frankreich. Mine Bought a ticket to Maastricht. is already validated, I guess this one. This is, I think, for the city. So like, Alright. we must Thank you. this. I need from both of you ID cards or something. Sonunda bir yere çıkabildim gerçekten. Sabahtan beri uçağa yetiş, uçaktan in, pasaport kontrolüne git. Kontrolde seni alacaklar mı belli değil. Tüm bu stresleri yaşadıktan sonra sonunda bir yere gelebildim. Ama neredeyim hiç bilmiyorum. Bir yerden de hostele bakıyorum ki doğru yolda mıyım? Evet, doğru yoldayım. Biraz yürüyüp sonra döneceğim gibi gözüküyor. Bu Münih havaalanına özel bir şey miydi bilmiyorum ama çok beklettiler. Diğer tüm pasaportları epey böyle bir sorguluyorlar. Hani parmak izini falan alıyor. Ne kadar kalacaksın, dönüş biletin ne zaman, nerede kalacaksın, niye geldin? Ülkenizi gezmeye geldik kardeşim, yani ne bu sorgu? Hostele ilk kez gidiyorum. Motor ekipmanlarım geldi. Neyime güvendim bilmiyorum ama motor alacağım. Ya motor da değil de scooter işte yani. 50 cc bir şey. Ama bunun için OHAL falan ilan ettik. Yani en sağlam kask olmalı, işte en korumalı ceket olmalı falan diye. Ama Türkiye'de çok pahalı. İşte o yüzden de Almanya'ya geldim. Burada çok daha uygun olacak. Ekipmanların siparişini pazartesi günü verdim. Bir de çok dikkat ettik. Online'da var mı? Çünkü 2-3 gün tedarik etmesi sürerse Münih'e gelmesi de uzun sürerdi FC Motor'dan. FC Motor'dan aldık bu arada. Orada çok uygundu. Uzun sürer diye online'da olanları almaya çalıştık sadece. Yemeyip içmeyip sadece kargo yetiştirdiler herhalde. Perşembe günü gelmişti. Ben de zaten siparişi verdiğimden beri hosteldekileri darlıyorum gerçekten. Bak benim paketim gelecek. Sakın dızlamayın. Ben onu alacağım vesaire vesaire diye adamları da bayağı bir darladım hafta içi gelene kadar yani. Hem aradım hem mail attım. Bayağı sıkılmışlardır benden. Şimdi bakalım paketimiz gelmiş. Biraz heyecanlıyım. Ha, burası giriş. Ring the bell or tap your key card. Ablam bende key card yok ama basıyoruz. Hadi bakalım. Ha, gireyim mi? Hi, thank you. Hi. It's a bit early, I guess, for checking, right? Yeah, you can leave your things in the luggage room over there and just come back anytime after 2 for the... Okay, perfect. And I think that's mine. Oh, what's your name? My name is Kübra. Yeah, that's it. I've been calling you like since Monday or something. I have no idea. This is my first day at work. So. Oh, is it? Okay, then good For luck. this month. Okay, You can just pick it so up later if you want. yeah, sure, that would be great. Is there any place I can work here? We don't have a specific working room, but Yeah? usually people just work over here. Okay, Sometimes downstairs in the coffee area. There's also like with music and so. okay. Yeah. Thank you so much. Şu an biraz erken olduğu için check-in yapamayacağım ama. Only accept card mı? Kız para mı vereceğiz? Okay. Çantamı burada bırakayım o zaman. Sonunda odaya giriş yapacağım. Kutuyu aldım. Kutunun büyüklüğüne bak Allah aşkına. Kocaman bir kutu. Ben bununla nasıl hareket edeceğim? Hiçbir fikrim yok. Oda numaram kaçtı benim? 504, 500, 504. Burası benim. Kutumu da alayım. Kutum önemli. Benim birazdan toplantım var. Hadi bakalım. Oda düşündüğümden çok küçük. Ama kendi banyosunun olması güzel bir şey. Üç kişiyle kullanıyorsun yani. Bence çok mantıklı bir şey. Ben bu hosteli şeyden tercih etmiştim. Yatağı böyle yapabiliyorsun. Perdesi var. Biraz daha privacy sağlıyor o anlamda. Vantilatörü var. Kasası var.
Burada ışığı var. Oda genel olarak böyle. Bence en büyük artısı tuvaleti ve banyosu olması. Bir de burada kalanlar burada yaşıyor mu acaba? Bu nasıl bir yerleşme? Odamın manzarası da böyle. Şimdi benim birazdan toplantım var. Ondan sonra kutuyu açacağım ve heyecanlıyım yani. Daha önce hiç kaskım olmamıştı o yüzden. Bu bir tık beni heyecanlandırıyor. İnşallah olur. Çünkü olmazsa FC Moto'ya gidemem yani. Aramızda bir 6 saat falan uzaklık var. O yüzden olmak zorunda. Ama ben bunları nasıl götüreceğim onu bilmiyorum. Çünkü kutu çok ağır yani. Hani ben bunları koyabilmek için büyük bavulla geldim. Ama büyük bavulla geldiğim için çok fazla şey aldım yani yanıma. Hani bir sürü de şey koydum. Bunların hepsi nasıl sığacak? Ben o kaskı nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Neyse. Bir şekil yapacağız. Hadi bakalım. The time finally came for me to take my last breath. The gods came back saying they could save me from death. I told them if faith is what you seek to behold, then to deny is worth more than my immortal soul. Bow down to the wisdom behind the veil. The phantom ship goes forth without a sail. 50 crowns pass down through the days. In the end it's only dust that remains. O zaman kutumuzu açalım. Adımı da Kiabra yazmışlar. Bu tam tamına 7 kilo. Çok güzel. Çok iyi bir kask aldık. 2 tane mont aldık. Ve bir de eldiven aldık. Şimdi ben bununla sınırlı da kalmayıp bir de Louis diye bir mağaza varmış. Orada da yine uygun fiyatlı ürünler bulabiliyormuşsunuz. Hani biraz araştırdığım kadarıyla onu gördüm. Hatta FC Motor'dakilerin biraz böyle daha kaba olduğunu, Louis'dekilerin daha yardımsever olduğunu, hani fikir verdiğini falan da yazmışlar internette ama ben FC Motor'a gitmedim. Yani internetten alışveriş yaptım. Ve fiyatları diğer web sitelerindeki kasktı, diğer ekipmanlar, ürünler bazında düşündüğümüzde FC Moto bayağı aslında şey kalıyor, böyle fiyat uygun kalıyor. Niye bilmiyorum yani, bana da bunu Serkan gösterdi. Hani bildiğim bir konsept değil motosiklet ve ekipmanları. İşte böyle bir şeye niyetlendim. O yüzden de hani bu markayla tanıştım. Şimdi bakalım neler var içinde. Şansıma odada kimse yok şu anda. Akşam mı gelirler bilmiyorum ama eşyalara bakılırsa burada ya gerçekten burada yaşıyorlar ya da anlamadığım bir şekilde çok fazla kıyafetleri var. Yani böyle hostel kalıcısı gibi değil de sanki uzun zamandır burada kalıyormuş gibiler. Paketlemesi iyi. Ne yani, kriterim de neyse. Sanki daha önce motor ekipmanı almışım. Hadi bakalım. Bu Serkan Bey'in montu. Of, keşke valize o kadar şey koymasaydım ya. Live bir göstereyim onu da. Böyle bir şey işte. Bakayım Kübra. Tamam, o kancasını çıkartacağım. Çok mu ağır? Kardeşim ağır tabii. Ne yapacağız? Eldivenlerin de burada. Bence olur. Ben açmayacağım bunların hiçbirini. Sen açarsın. Niye? Sen açarsın. Oo. Kübra, Efendim. ne uğradın? Benim kasketim burada. Oley. Hadi bakayım. Bu benim ceket montum. Bu da benimkisi. Denesene. Ha? Ve son olarak Kübra, bir denesene onları. ya deneyeceğim, bekle bir. Kardeşim kaskım gelmiş ha. Kask. Hey. Ayıks. Ve son olarak kutudan bir adet kask çıktı. Şu an yok. İnşallah gelmez kimse. Sanki çok anlıyormuş. Çok anlıyormuşum gibi. Hadi bakayım.
Bak kutusu böyle. Ay düşürdüm. Evet, evet. Böyle bir şey. Vizörü var. O vizörünü ayrıca takmak lazım. Ben bunu çocuklarıma getireyim. Tamam getir. Çantada boşuna ağır. Çok iyi değil mi? Bak. Bayağı güzel. Ama rengi benim istediğim renk değil bu arada. Ben beyaz istiyordum ama beyaz kalmamıştı. Eldiven aldın mı sen? Yok daha almadım. Şu kaskı çıkarttık bakalım. Buradan bir şeyler çıktı böyle bir şeyler. Bu ne bilmiyorum. Ya onlar şey ya. Üf Kübra. Pinlock falan onlar. Şu kaskı aç kaskı. Kaskı açıyorum. Tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. Hiç kaskım olmamıştı daha önce. Oley. Oley. Çok güzel. Kübra bayağı cool. Kaskım bu. Bunu takacağım. Ama akşam gelince takacağım. Şimdi Louis'e gideyim. Tamam git. Böyle duracağım. Çok güzel ha. Beyaz olsa daha güzel olurdu. Yani tam diyecektim ki rengini beğenmedin değil mi diyecektim. Rengini beğenmedim, üzgünüm. Beyaz çabuk kirlenir Kübra. Çok çabuk kirlenir beyaz. Ne alaka ya? Ya onu sağa sola koyacaksın o kaskı. Kirlenir, çizilir. Ya kaskı kucağında getireceksin, yapacak bir şey yok. Böyle takıyorsun değil mi? Böyle takacağım. Ya evet, aynen öyle. Aa işte o kadar. Forsum olur ha uçakta. Tabii. Motorcu kız derler, bir de arağı ya. Derler ki bu kesin racing falan kullanıyor. Tabii. 50 cc. In real life 50 cc. Tırrrr gidiyor. Şu eldivenler acaba bana olacak mı ya? Yani olsa iyi olur. Olmazsa Olmazsa nanay. bana efendim. Bari montumu demeseydin oluyor diye ya. Kapatıp giderler bak haberin olsun. 7'de kapanıyor. Ya sen gene de dikkatli ol. Alman orası belli olmaz. Ay. Evet, kutu açılışımız böyleydi. Ben kutu açılışı yaptım. Kutu açılışı yapıyorum da bir yandan da. Ha. Hadi git eldiven bak kendine Kübra. Tamam. Evet. Şimdi şunlar önemli. Çünkü bunları ben tax free'ye götüreceğim. Umarım şey yapabilirim, geri alabilirim. O zaman ben bir de Louis'e gideyim. Bebeğim yumurtayla böyle oldu. Evet. Maalesef Louis'de aradığım şeyleri bulamadım. Yani eldiven reyonu çok kısıtlıydı. O yüzden cumartesi günü onların daha büyük bir mağazası var. Oraya gidip bakacağım. Belki orada daha fazla seçenek vardır eldiven bakımından. Orada birkaç tane daha böyle motosiklet mağazası gördüm. Hepsi de böyle depo tarzı yani. İçinde bir sürü ürün var. Hepsi de indirimli gözüküyor. İlk günümüzü böyle tamamladık. Akşam çok soğuk oluyor. Hostelin olduğu bölge aşırı canlı bir yer. Yani böyle hiç sıkılmazsınız. Tam olarak nasıl bir bölge olduğunu anlayamadım aslında. Biraz araştırmam lazım. Ya böyle hani çalışma hanı gibi bir yer burası.
Ya da işlek bir cadde, bilmiyorum. Merkeze yakın olduğu için de olabilir. Güzel bir lokasyonu var. Burasına baksana. Epey canlı gözüküyor. Son günü, yarın dönüyoruz. Louis'nin diğer mağazasına bakmaya gideceğim şimdi. Orası daha büyük ve hani geçen gün gittiğim mağazasındaki çalışanlar da orada daha fazla seçenek bulabileceğimi söyledi eldiven bakımında. O yüzden bir oraya gidip eldiven deneyeceğim. Gözlerimin üstünde bir 15 kilo falan ağırlık var gibi hissediyorum nedense. Gözlerim çok şişti. Sürekli böyle şey takıyorum. Gözaltı bağcığım açıldı. Şimdi gideceğimiz yer bir 40-45 dakika uzaklıkta. Sabah da kaskımı ve montumu denedim. Mont çok kalın. Kask tam cuk oturdu. X small mu alsam diye emin olamamıştım. Ama İstanbul'da denediğim kaskların hepsi X small'du. O yüzden ben de X small aldım. Ne oluyor kız? Neyse X small tam oturdu yani. Kafama cuk oturdu. Maalesef bazı karmaşık durumlar oldu. O yüzden hostele geri döndüm. Anlatayım hemen. Şimdi ben tax refund almaktan bahsediyordum. Satın aldığımız şeylerin belki bir vergi iadesi ne alabilirim diye düşünüyorum ama bunu havaalanından alabilirim diye düşünüyorum. Havaalanına gittiğimde işte orada bu tax refund kısımları var ya, hani dedim belki oradan bir şey yapabilirim. Giderim işte invoice'umu sunduktan sonra herhalde orada yardımcı olurlar diye düşünüyordum. Ama bu Louis'de arkadaş da dedi ki pasaportunuzun olması lazım. Yani satın alıp aldığınız aşamada pasaportunuzun olması lazım. Hani ki çok güzel. Pasaportumu yanıma almıyorum. Şeyde gezerken hani yurt dışına çıktığımda dışarıya çıkıyorsam otelde falan bırakıyorum ki hani ne bileyim bir şey gelir başına, çalınır malınır. O tarz durumlarda pasaportum hiç olmazsa kaybolmasın diye düşündüğüm için de kaldığım yerde bırakıyorum ama yanlış yapmışım. Şimdi hostele geri döndüm. Bunu yiyeceğim hemen, sonra geri döneceğim. Arada da 1 saat mesafe var. O çok sıkıntı. İnşallah dönebilirim. Artı 2 mont ve bir de eldiven daha çıktı. Tabii onları sığdırmak biraz zor oldu. Sadece şu valizle gelmiştim. Ben de FC Moto'dan sipariş ettiklerim olduğu için sadece içine biraz da eşya koydum yani. Aslında çok eşya koydum değil mi? Şunun içindekiler. Şu benim değil. Şimdi o çantanın içinde 4 mont ve 3 tane de eldiven var. Zaten o
bütün hepsini kapladı yani. Bütün valizi kapladı. Ben de bunun içindeki eşyalarımı şuna koydum. Bunda da laptopum falan olacak. Kask da elimde olacak. Şimdi kaç kilo oldu bilmiyorum valizin içinde. Onu bir tarttırmam gerekecek. 20 kilo aşmaz umarım, bakalım. Bir de gerekirse kendi valizimde duran normal eşyalarımı da ya bagaja vereceğim ya da uçağın içine alacağım. Uçağın içine biraz zor sığar sanki ya. Şeye versem daha iyi olur ama bunu havaalanına gittiğimde soracağım. Bir de dün Louis'den yaptığım alışverişten vergi iadesini alacağım. Ve sonra umarım uçağa sağ salim binebileceğim.